Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Гәылрыԥшь араион Ахадара иаҭаара хацыркын ҿыц иаархәаз атехника ахьҭагылоу аҭыԥ агәаҭарала. Араҟа араион абиуџьет аҟынтәи иазоужьыз аԥарақәа рыла иаахәаз атехника ҷыда рхыԥхьаӡара 23 ыҟоуп. Аԥсны Ахада изеиҭаҳәан уи ахархәара шазухо атәы. Ежедневно помогает населению. Вызовов очень много. Как вы помните, 9 и 22, 21 сентября были сильные паводки. Я вкратце расскажу. В районе было очень много повреждений, особенно в селе Бахмаран. Там работы провели мы около 22 дней. Там работал гусеничный экскаватор. Вся техника, которая была в гараже, все работы были выполнены. Также мы провели работы в Мясниково по чистке русла реки. Там провели на Курортной, временные работы сделали. То есть все работы ежедневно проводим. Иара убасгьы Бадра Гәынба дныҩныс-ааҩнысны ибеит акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа ахьтәоу ахыбра акабинетқәа. Ахыбра ҿыц еиҭашьақәыргылоуп. Араҟа ҳаамҭа иақәшәо анормақәа рыла арҽеиратә усурақәа мҩаԥгоуп. Анаҩс араион ахадараҿы имҩаԥысит актив аилазаара аилатәара. Аԥсны ахаҭа инапы зҵаҩыз аусԥҟала Саид Ҳаразиа Гәылрыԥшь араион хадас дшьақәырӷәӷәан. Иазгәаҭатәуп иара икандидатура араионтә еизара адепутатцәа зегьы еицҿакны ишақәшаҳаҭхаз. Ари азҵаараҿы араионтә еизара адепутатцәа ракзаара иунарбо рацәоуп, иҳәеит Гәылрыԥшь араионтә еизара ахантәаҩы Захар Шакирбаиа. Все 15 депутатов единогласно проголосовали «за». Данный факт — это признание огромного вклада Саида Геннадьевича в развитие района. В течение 3 лет его работы из года в год наблюдается положительная динамика во всех, без исключения, сферах деятельности. Депутаты Гульрипшского района восьмого созыва приступили к своим полномочиям не так давно, а именно 8 ноября 2025 года. Однако уже видны позитивные результаты, выражающиеся в плодотворной совместной деятельности представительной и исполнительной власти. Гәылрыԥшь араион ахадара 2025-тәи ашықәсазы аусура аихшьаала ҟаҵан, ҷыдала иазааҭгылан араион аҿы аҳаирбаӷәаза аусура иалагеижьҭеи ашәахтәқәа ҩынтәны ишазҳаз, уи иабзоураны араион алшарақәа шацлаз. Афымца нхамҩа ахырхарҭала акәзар, иазгәаҭан уи аусура аиӷьтәразы аҳәынҭқарра аганахьала адгылара шрымоу атәы. Афымцаԥхьаӡагақәа рықәыргылара ауаа инырхуа алашара ахә ахшәаара аҭакԥхықәра шрыднаҵо азгәаҭан. Гәылрыԥшь араион Амшын Еиқәа афымцамч афымцатә ҭира аҟәша аиҳабы Асҭамыр Џьынџьал иҳәоит ибзианы ишеилыркаауа афымца нхамҩа аҳәынҭқарра аҿиараҿы иааннакыло аҭыԥ. Аиԥылараҿы хәҭа-хәҭала ирзааҭгылан ахырхарҭақәа зегьы ирылацәажәан иҟоу аихьӡарақәеи аиҵахарақәеи. Аԥсны Ахада аихшьаала ҟаҵо иазгәеиҭеит иахьа Гәылрыԥшь араион ахадас ҩаԥхьа Саид Ҳаразиа машәыршақә дшалхымыз, иара анапхгара аҭараҿы дыҟоуижьҭеи араион иамоу аихьӡарақәа убаратәы ишыҟоу, уи аҿы ацхыраарагьы ыҟоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Ара иазгәарҭеит ҳколлегацәа, снапы зҵазҩыз аусԥҟа инамаданы, Харазиа Саид Геннади-иԥа ҿыцла араион ахадара ихьӡ ҳәоуп. Ари зхы аҟаҵо машәыршақә иҟамлеит. Ари иааирԥшыз алҵшәа арҭ ашықәсқәа иҭагӡаны ахәшьара аҭоуп. Сгәы иаанагоит, иахьа уажәраанӡа иааирԥшуа алҵшәа бзиа анаҩсгьы инацҵаны аизырҳара алшара иоуп ҳәа. Открытие международного аэропорта имени Владислава Григорьевича Ардзинба даёт мощный импульс развитию района. Но при этом, при всём этом должна чувствоваться хозяйская рука, отношение к району, отношение к жителям. И в этом смысле я уверен, что глава администрации, коллектив администрации района всецело направит свои усилия на решение тех важных, актуальных вопросов в рамках развития района. Динамика впечатляет, но мы ни в коем случае не должны останавливаться на достигнутом. В районе, как и во всей нашей стране, есть большое количество проблем, проблем, связанных с инфраструктурой, с ветхостью сетей. В том числе, вы знаете, что огромная проблема у нас в энергоотрасли. Я заслушал отчёт, значит, главы руководителя районного отделения «Черноморэнерго». На мой взгляд, у нас есть куда стремиться, улучшать показатели. Иахьа Гәылрыԥшь араион ақыҭанхамҩа ахырхарҭала аҿиара зауша иреиуоуп. Аграртә сектор иахыԥхьаӡалоуп. Ҳара ҳхықәкы ақыҭақәа рырҿиара, анхацәа ацхыраара рыҭара, убраҟоуп иахьыҟоу ҳхәышҭаарақәа, ҳбызшәа, ҳҵас, ҳқьабз, иҳәеит Аԥсны Ахада. Для нас ключевая задача — сохранение села. Это та возможность, благодаря которой мы сегодня сохраняем свой язык, самобытность, культуру, традиции. Через сохранение села мы решим большое количество проблем и, конечно же, снимем те угрозы, которые существуют в рамках сохранения идентичности. Поэтому, уважаемые коллеги, учитывая, что в том числе Гулрыпшский район, значит, является сельскохозяйственным районом, мы будем наращивать эти объемы поддержки однозначно. Вы знаете, что в прошлом году мы начали масштабную работу по восстановлению инфраструктурных объектов, это в том числе Кодорское ущелье. Я уверен, что многие из вас в этом направлении ездили. Конечно же, у нас была угроза вообще доступа на территорию Кодорского ущелья. А что такое потерять доступ к Кодорскому ущелью, вы все прекрасно помните, до 2008 года эта часть нашей страны была, к сожалению, нам не подконтрольна. Гәылрыԥшь араион ахада Саид Ҳаразиа изыҟаҵаз агәрагара ҭабуп ахҳәаауа иҳәеит, аԥхьаҟагьы ирылшаша шырацәоу, еидгылан инарыгӡо аус алҵшәақәа шаанашьҭуа. Для меня это не просто должность, это священное служение Богу, Родине и народу. Осознаю, что мне вверяется не просто административная территория, а живая душа народа, его чаяния и надежды, трудности и проблемы. Благодарю Господа и Пресвятую Богородицу за поддержку во всяком нашем деле и начинаниях. Пусть Господь хранит наш народ в вере, мире и единстве. Верю, мы вместе сможем сделать наш район процветающим и благополучным. Гәылрыԥшь араион ахадараҿы иахьа еизакуп зус иазҟазоу, зраион, зыԥсадгьыл згәы рзыбылуа ауаа, урҭ русура алҵшәақәа есыҽны иаҳбарҭоуп ҳәа азгәеиҭеит аиԥылараҿы иқәгылоз Гәылрыԥшь араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аслан Дгьебиа. Абра аҿар итәоу зегьы еиҿакны еицырҳәеит, еицныҟәоит, рус алҵшәа алхны абас иныҟәоит ҳәа иаҿуп, ирылшаз рацәоуп, иҟарҵо рацәоуп, аха ара аанкылашьа ыҟаӡам, ари аԥхьа цара аҭахуп, ҳаидгыланы зегьы. Фатима Гергиаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.